Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys ndi mzangayo Lenile Mponda. Tiyambe ndi mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo msukulu za primary ndi secondary za boma yomwe akuitcha My Clean School My Pride. Boma lati dziko lino lili ndi kuthekera kokweza chuma kudzera ku ntchito za anthu aluso pa intaneti. Ndipo thupi la katswiri wa mpira Rogers Yasini alika m'manda mawa kuzomba. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika lero wakhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo msukulu za primary ndi secondary za boma yomwe akuitcha My Clean School My Pride. Sukulu yanga ya ukhondo chimwemwe changa mchichewa. Mwambo wokhazikitsa ntchitoyi yomwe ndi ya dziko lonse wachitikira m'boma la Phalombe. Tindi zambiri mripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi mayi wa dziko lino, kampeni ya My Clean School My Pride kapena kuti skulu yanga ya ukhondo chimwemwe changa mwazina ikufuna kupanga ophunzira skulu za primary secondary za boma kukhala akazembe a ntchito za ukhondo mdziko muno. Profesa Mutharika ati masomphenyawo komanso abungwe la BEAM ndi akuti skulu za boma mwazina zikhale ndi mazi a ukhondo, zimbuzi za ukhondo ndi malo ophunziriramo a ukhondonso, kotero kuti izi zikafike kumakomo ndi kupangisa kuti matenda odzakamba kakuchepa kwa ukhondo achepe mdziko muno. Mayi wa dziko linoyu anati mpikisano omwe ukhale nawo gawo la kampeni ya My Clean School My Pride uyambira ku madera aphungu a nyumba ya malamulo kufikira pa boma mpaka ku dziko lonse. Malawi akhala utani? Malawi akhala utani? Anthu tikhala odzisamalira, otilero mukuoneka bwinompita. Tikhala odzisamalira ndipo tisamalire malo amene ife timapezekamo. Tukufana tikhala odzisamalira tikusamalaso kumene timatani timapezeka. Tisamalire kunyumba kwathu kumene tutokera. Tukufuna kuti kunyumba kukhale kwa kilini kwa ukhondo, kusukulu kukhale kwa ukhondo, kumisika kumene mukagula zakudya kukhale kwa ukhondo, tikapita ku chipatala nakonso tisikapeza kwa moyo kukhale kwa ukhondo. Tikatero ndikuti tipewanso matenda amene atchulidwa kale monga kolera, kutsekuka m'mimba, tipewa zinthu ngati zimenezi. Ukhondo ndi wofunikira kwambiri. Mukakhala ndi ukhondo ku skulu zikhala zosavuta, kunyumba kukakhalanso ndi ukhondo. Makolo osaona kuti inuyo ukhondo walowerera mwa inu. Tithanso kusintha makolo kumudziko kuti ayi ababa mayi tisatero zikhoza kutheka chifukwa kuti ukhondo wakulowerera aneti. Sukulu izikhala opatsa chidwi, kupita ku sukulu uzikhala kopatsa chidwi. Sukulu izioneka kuti apapa pala hedi, pala aphunzitsi, komanso pali ana amene alathanzi. Muone ndi mmene sukulu ikutani ikuonekera. Pali maluwa, pali mitengo, posesedwa bwino, komanso pali malo amene amataya zinyalala. Osangoti ukifika apa zinyalala zilito iyo kumagenzero kapena amataya apa. Ukapitanso apo pezonso pali zinyalala kapena amataya apa. Pamwambowu Profesa Gertrude Mutharika anaperekanso zipangizo zolimbikitsa ukhondo ku sukulu zina. Poyankhula pamwambo omwewu amuchana kwa Mpuluka omwe ni mkulu wa bungwe la Mulakowa lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe ali mu mgwirizano olimbikitsa ntchito za ukhondo ndi bungwe la BEAM ati achilimika pogwira ntchito ndi mayi wa dziko lino m'gawoli. Ife ngati anthu achikhalidwe timakhulupirira kuti munthu ngakali wa ukhondo ochituko sanga panje oma mizimu athu musanga alime yayi. Your Excellency tikuthokoza kwambiri. Komanso china Your Excellency tofali titokoze kwambiri chonena kuti mnachita cha pamwamba kuti mwambo umene wa dziko lonse muzapangire lonchi kuno ku Phalombe. Tikuziwa Your Excellency mwadzapanga mwamene lonchi kwina kulikonse koma tikuthokoza kuti mwabwera kuno
katikati pasi papiri kuzapakalo chimwambo achikulose ziko moyo wa excellency nkhani iso pano kupita kwa azinzanga amene tili pano ma MP town apa bwera mbirimbiri pali mafumu a paramount chief ma headmaster ana school mwambo wa excellency usangokhala mwambo umene tapanga pano ndikutera pano yayi tikufuna kuti pochoka pano wina aliyense akapita kwawo kakhala pa skulu achozonera kuti malo aukhondo ndi malo ofunikira. kampeni iyi ikugwirizana ndi mfundo yomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka kumayambiriro kwa chaka chino kuti malo onse kuyambira m'misika, mzipatala, sukulu ndi m'makomo mukhale malo aukhondo. Ena mwa akuluakulu omwe anafika kumwambowu ndi mkazi wawo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Atadala Chihana, nduna za maphunziro a Bright Nsaka, nduna ya zaumoyo a Madaliso Waloyi, nduna yona za chisamaliro cha anthu a Mary Navisha ndi nduna yona za chilengedwe a Patricia Whiskes. Jeffrey Chinawa, MBC, Palombe. Boma lati mbiri yabwino ndi kukhulupirika ndi zofunika kwambiri kuti dziko lino lithe kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mlembi woyang'anira za ntchito mu ofesi ya President ndi nduna a Rashid Mterera ndomwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano wa akuluakulu a mabungwe ndi kampani zosiyanasiyana omwe unakonzedwa ndi bungwe la Public Relations Society of Malawi PRISM. Zambiri mu ripoti la Themba Mwale. Mterera anati mbiri yabwino imapereka chithunzithunzi chabwino cha dziko lino zomwe ndi zofunikira kwambiri ngati dziko lino lingakwaniritse masomphenya a 2063. Kotero iye walimbikitsa nthambi zomwe zimakhudzidwa ndi ntchito zofalitsa uthenga monga bungwe la PRSM kuti zizifalitsa uthenga wabwino wokhudza Malawi. Mbiri yabwino imathandiza dziko kuti lidziwike chifukwa chakuti akati dziko ndikuti paliso maiko ena ndiye zochitika za dziko lapansi zimakhala zoti timadalirana ndiye pamakhaso ngati pali mpikisano onena kuti mwina tikufuna anthu abwere adzayambitse ntchito zawo za malonda kuno adzacheze kumene ndi zina zochitika. So ngati patokha palibe zimenezi ndiye pakatokhapo vuta kuti anthu atidziwe kuti ndife Malawi ndiye chitukuko ndi zinthu zina zimene tikuyenera kukhala nazo zingathe kuti zichitike. President wa bungwe la PRSM Rachel Mhango wati cholinga cha mkumanowu chinali kuwadziwitsa akuluakulu a mabungwe ndi kampani za ubwino oyika patsogolo ntchito zofalitsa uthenga. Osati chifukwa chonena kuti ifeyo ndi anthu amene timayima pakati pa mabungwe kapena maofesi ndi anthu kunjaku nkumafotokoza mwina mfundo zimene mabungwe amatsatira olo ma products ntchito zimene akugwira, koma chifukwa chonena kuti tinaona kufunikira kokhala pansi ndi atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana, makampani osiyanasiyana kuti tikambirane nawo komanso amvetsetse cholinga chathu ifeyo ngati bungwe la Public Relations Society of Malawi kupititsa patsogolo position ya public relations kuti nkhani kuti zifike kunja ka communication kuti tikuwafotokozera anthu sizingangofika ngati anthu amene akugwira ntchito imeneyo yofalitsa nkhaniyo saku bweretsedwa pamalo pamene akuyeneka kukhala olo kapena ngati position ikutengedwa ngati mwina ndiwongosapotera fa nthawi zambiri imakhala yonena kuti tapanga kale ichi decision iyi ndi takalembani mwina press release mukatumize kwa atola nkhani kapena tapitani kwa anthu amene tikuwathandiza ngati fe bungwe lathu mukafotokozere osadziwa kuti nkhani ija kwenikweni kumene ikuchokera ndi chani. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo mbali pa msonkhanowu yemwenso ndi mkulu wa bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority Richard Tambulasi analimbikitsa kampani zosiyanasiyana ndi mabungwe kuti zidziyika patsogolo ntchito zofalitsa uthenga kuti zithe kuchita bwino. Ife ndifotolera msonkho ndiye ife ngatotolera msonkho timakhulupirira kuti no communication kapena kuyankhulana ndikofunikira kwambiri. Paja timafuna kuti no anthu amene timagwira nawo ntchito amene no amatipasa msonkho azidziwa chimene tikupanga. Ife anthu amene amachita malonda timakhulupirira kwambiri. Anthu amenewa amapereka msonkho. Kupanda anthu amenewa ndiye kuti no dziko lino ifeyo sitingatolere msonkho.
ndi pali chikhulupiriro chachikulu kwambiri pakati pa ifeyo ndi anthu amene no amapereka msonkho. Sizimalephera olo pa nyumba kuti no ziwiri zitatu anthu osamvetsesana ndi moyo umenewo, koma no tinganene kuti no ife anthu amene timakhulupirira kwambiri. Msonkhanowu omwe mutu wake unali phindu kuchokera mu mbiri yabwino ndi kudalirika unadzetsa pamodzi akuluakulu amakampani ndi mabungwe aboma ndi oyima pokha pafupifupi 19. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Nduna yoona za maboma ang'ono a Beni Phiri yayamikira mgwirizano umene ulipo pakati pa boma, makhonsolo komanso banki yaikulu pa dziko lonse World Bank umene wathandiza kukwaniritsa ntchito za chitukuko 90 mwa 100 zilizonse. Ndunayi imayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana za momwe ntchito za chitukuko zayendera m'makhonsolo mdziko muno. Patrick Dambula ali ndi zambiri. Cholinga cha msonkhano umenewu kunali kukambirana mmene zinthu zayendera pa nkhani ya chitukuko m'makhonsolo osiyanasiyana komanso kugawana zina zimene zayenda bwino ndi kugawananso maphunziro amene apezeka pogwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Polankhula potsegulira msonkhanowu, nduna za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Beni Phiri anati ndi zokondweretsa kuti makhonsolo ambiri mdziko muno akwaniritsa kugwira ntchito pafupifupi 90 mwa ntchito 100 zilizonse za chitukuko pansi pa ntchito yotchedwa kuti Governance to Enable Service Delivery GESID. Zina mwa ntchito za chitukuko zimene zagwiridwa ndi monga kumanga midadada ya sukulu, zipatala, milatho komanso zina zambiri. Pamenepa ndunayi inati dziko la Malawi lakhala lolephera mu nkhani za chitukuko kwa nthawi yayitali, ndipo pansi pa ulamuliro wa DPP sipakhalanso chifukwa chilichonse chomveka ngati khonsolo ina iliyonse ingalephere kupereka chitukuko kwa anthu. Iwo anati mwa zina boma laonetsetsa kuti mboma lililonse mukhale katakwe kapena injiniya odziwa bwino ntchito yake amene akuyenera kuthandizira pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Amalawi akhala akulakalaka kwa kanthawi kuti adziona ndalama zawo za msonkho zikugwiritsidwa ntchito moyenera. Ichi chimene timadzapanga lero nkuunikira tapambana kuti talephera kuti, ndipo nkuunika kwathu kwationetsa kunena kuti ndi ndondomeko imene tikupanga pano yokuti amene wakhoza ndi amene apite tachita qualify 80% on average, and ma projects athu ali above 90% pa kuchita bwino. Ndiyeno tikukhulupirira kunena kuti izi zitilimbikitsa kuti tikamapita chitsogolo tipite bwino, ndipo kuti Malawi tintumikire moyenerera. Pothirapo ndemanga pa za msonkhano umenewu, mkulu wa bungwe la National Local Government Finance Committee Akondwani Santhe anati nkofunika kuunika mmene zinthu zayendera pa nkhani yogwira ntchito za chitukuko, kamba kakuti boma la Malawi tsopano likuchilimika pa nkhani ya mphamvu kwa anthu. Ku Malawi kuli decentralization mphamvu kwa anthu, komanso ma resources ndrama zipite ku makhanso zithandizire anthu. Ndi msonkhano wa lero tikuyang'anira zimenezi kuti ku Malawi kuno tikuchita motani. Malawi tikuchita bwino, ndisakunamizeni, ndrama zikupita ku khanso. Project ya GSED inali ya ndrama zodutsa 200 billion. Boma laona kuti GSED inayenda bwino, CDF imene ikubwera pano ndi ndrama zoposa 1.2 trillion Malawi kwacha zikupita ku makhanso. So zoti makhanso decentralization, fiscal decentralization ku Malawi ndiye kuti kupita patsogolo. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi mabwanamkubwa a maboma osiyanasiyana komanso akuluakulu a makhonsolo ndi matawuni onse a mdziko muno. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati dziko lino lili ndi kuthekera kokweza chuma kudzera ku ntchito za anthu aluso pa makina a internet. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Damalomba ndiomwe yanena izi pa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi aluso komanso otukula luso pa internet omwe sukulu ya Mubas inakonza pansi pa ntchito za University Innovation Pod Unipod. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mdziko muno muli aluso lophunzitsa, kusangalatsa komanso kuziwitsa anthu kudzera pa makina a internet. Koma alusowa akuti sapeza phindu kwenikweni poyerekeza ndi anzawo a m'mayiko monga a Nigeria ndi South Africa. Boma mogwirizana ndi adindo ena okhudzidwa likukhazikitsa njira zofuna kuthandiza alusowa kuti azipeza phindu. Msonkhanowu omwe akutcha Talk Series pansi pa ntchito za Unipod wabweretsa adindo kuti apeze njira zofuna kuthandiza alusowa kupha makwacha ndi luso lawo. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Damalomba yati boma likudziwa kuti luso lokonza makanema ophunzitsa, kusangalatsa ndi kuziwitsa anthu
likhonza kubweretsa ndalama zakunja zochuluka ndipo likupanga chotheka kuti lusoli lizibweretsa ndalamazi mdziko muno. Tikulimbikitsanso kuphunzitsa achinyamata ngati amene abwera kuno kuti aphunzire njira zabwino za ma digital skills. Akaphunzira osati akaphunzira komanso athe kupanga zinthuzo, akapanganso zinthuzo ayambenso kuzigulitsa. Chifukwa chake tili pano kuti tione kuti kodi njira zogulitsira zimene uluso limene timapanga tingapange njira zanji. Ndiye ndimatiso ndinene pano ifeyo tikukambirana ndi ameta amene ndi anu ake a Facebook, TikTok ndiye naotero kuti pamene tikuposta zinthu zathu kapena tikupanga kuti tikupanga maluso athu aja mavideo aja ndikumakaposita kumene kuti tizilandirako kanga chepe. Komanso tikulimbikitsa achinyamata tisangodikira kuti ayi ameta ochoka kunja a Facebook apange ndi amene adzipanga zimenezo. Ifenso titokhala ndi njira zathu. Bite wachiwiri kwa mkulu wa MUBAS Mai Nancy Chitera anati kudzera mu msonkhano ngati uwu iwo akufunitsa kukweza ntchito za luso kuti pamene aluso azayambe kupindula kwenikweni azakhale odziwa zoyenera kuchita. Talk series yathu imeneyi timafuna kuti tipange provide space kwa anthu ma entrepreneurs komanso amene ali nkhalakale pa nkhani za malonda komanso anthu amene ali ndi udindo opanga ma policies athu amene timakhala nawo nthawi zonse komanso anthu adindo amene ali ndi udindo wa regulatory bodies kuti azitha kubwera ndi kudzapanga engage ndi ma innovators amene wawa cholinga chona kuti aphunzireko zinthu ziwiri zitatu pa ulendo umene auyambawu wa innovation. Ndipo wachiwiri kwa mkulu woyimirira bungwe la UNDP kuno ku Malawi a Chika Enekwe anati dziko lino lili ndi kuthekera kotukula chuma kudzera ku luso chifukwa lili ndi achinyamata ochuluka omwe amakonda kugwiritsa ntchito makina a intaneti. Chinthu chimodzi chomwe chatuluka mu msonkhano nchakuti dziko la Malawi lili ndi kuthekera kotukuka pa chuma kuchokera ku ntchito za luso zokonza makanema ngati alusowa akulandira upangiri okwanira. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tibweranso zikatha izi. MANEB is reminding all primary school Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, Malawi School Certificate of Education MSCE examinations candidates that they will only be admitted into an examination room upon production of a MANEB candidate's identity card which has their face to avoid impersonation. It is the responsibility of all national examination administrators to ensure that all procedures leading to the successful administration of exams are followed. For example, all candidates signing in the attendance register as well as collecting and enclosing all written scripts. Candidates and schools are also being reminded that cheating and any malpractice during examinations is an offense. Any person involved in such misconduct shall be brought to book. MANEB is also calling on all Malawians of goodwill to report all suspected cases of misconduct during the examinations period. Become a whistleblower by reporting all suspected cases of examinations malpractice to your nearest police station or through the MANEB toll-free line on 363 available for TNM networks. Let us join hands to administer a credible examination.
ophunzira omwe alandira masatifiketi ndi madiploma atamaliza maphunziro awo koleji ya Magomero Community Development ku Chiradzulu awalangiza kuti akagwire ntchito modzipereka ndi kukhulupirika kuti athandize pa ntchito ya chitukuko cha dziko lino. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, auluma ndi chisamaliro cha anthu a Mary Navicha ndomwe anena izi pamene anakhala nawo pa mwambowu ku Chiradzulu. Tindi zambiri mulipoti la Leman Maulana. Polankhula pomwambo Anavicha anatsindika kuti masiku ano ndi zovuta kuti onse angapeze ntchito mboma kapena makampani. Pamenepa iwo alangiza chinyamatawa kuti agwiritse ntchito luso lomwe aphunzira poyambitsa bizinesi yawo ndi kulemba anthu ena ntchito. Students athu achita bwino kwambiri ku nkhani zoteteza ana, kuyang'anira ndi kusamalira anthu ovutika mu njira zosiyanasiyana, komanso kapangidwe ka zakudya mwaluso, kusamala kwa pakhomo, kusamala kwa mabanja ndi zitukuko zosiyanasiyana. Ni mwambo wa mtengo wapatali umene wabwera mu nthawi imene dziko likufuna maukadaulo a mtundu oterewa kuti lithandizire. Mukudziwa inu kuti ngati dziko tikudusa mu nyengo zovuta kwambiri ngati ma El Nino komanso ma floods, ma cyclones, tikudusa mu zimenezo zimene nthawi zonse zimasowekera anthu amene ali ndi ukadaulo wabwino kuti awafikire iwo. Mkulu woyang'anira college ya Magomero Thokozani Ntapaonga anayamikira ophunzirawa chifukwa cha khama lawo mu nthawi yomwe amachita maphunziro. Komabe iwo analimbikitsa ophunzirawa kuti ayenera kukhala ochilimika popitiriza kuchita maphunziro kuti akhale ndi mwayi otha kupikisana ndi anzawo. Maphunziro awa ndofunikira chifukwa awa ndi alangizi amene akathandizira ntchito za chitukuko kumadera, komanso ntchito zosamalira ana, chisamaliro cha anthu, ngakhale anthu okalamba, anthu amene ali ndi ulumali, onsewo akakhala kuthandizika kudzera maphunziro amene alangizi athu lero amaliza. Komanso ndinosangalala ifo kuti Magomero College ikonjezera maphunziro kuchoka pa diploma kufika pa degree. Pakali pano tili ngati mokonza curriculum kuti tiyambepo degree in social protection. Ophunzira onse omwe alandira ma certificate ndi ma diplomawa analipo 208. Mwazina iwo amachita maphunziro ku magawo azosamalira anthu, chitukuko cha madera, kadyedwe kabwino, kasamalidwe kapakhomo, komanso zammera mpoyamba. Bungwe la United Nations Development Program UNDP lakhazikitsa magawo ena awiri Growth Accelerator omwe cholinga chake ndi kuthandizira anthu ochita malonda ndi mpamba wa ndalama pafupifupi $40,000 zomwe ndi pafupifupi 70 miliyoni kwacha kuno ku Malawi. Thumba la Growth Accelerator lomwe lizithandizidwa ndi dziko la German, dziko la Norway komanso bungwe la UNDP linayamba mchaka cha 2018 ndipo lathandiza ntchito za malonda zokwana 113 komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 800. Kazembe wa dziko la German kuno ku Malawi Ute Konik ati thandizoli ndilofunika kamba kuti lithandizira dziko lino kukhala ndi maziko olimba pachuma. Tindi zambiri mripoti la Trust Office. Kukhazikitsidwa kwa thumba la Growth Accelerator kwabwera pa nthawi imene anthu opindula ndi thumbali akuchita bwino makamaka polemba anthu ena ntchito komanso katundu wina ku maiko akunja monga ku Ulaya ndi maiko ena a Africa. Mkulu wa ntchito za Growth Accelerator Tambulani Chunga wati thandizo la chumali lithandiziritsa patsogolo ntchito za malonda komanso chitukuko cha dziko lino. Inde uno muli mavuto ena ndi ena komabe mavuto wasingathe ngati ife pa business sitikupanga zinthu zoyenerera. Nthawi zina amene kwavuta iyayi pafunika kuti ifeyo tichilimike a business titamange kuti zinthu zikonze. Ndifake tikulimbikitsa kuti abwere anyamata tikulane tithandizire kumene tingathandize business zawo ndipo zikakula business dziko nalo selichachani izitukuka. Cohort 13 ya thumba la Growth Accelerator ikuyembekezeka la amayi ochita malonda makamaka ku ntchito monga ulimi, zaumoyo, chilengedwe mazina. Ndipo cohort 14 yomwe ikuthandiza abambo ndi ikuyang'ana magawo ena monga mphamvu za magetsi a sola komanso njira zina zopititsa golo mphamvu za magetsi ambwezera. Trust Office, MBC, Lilongwe. Thupi la yemwe anali katswiri wa mpira wa miyendo Rogers Yasini alika m'manda mawa mboma la Zomba.
Ayasini anamwalira lachitatu sabata ino ku chipatala cha Queens mumzinda wa Blantyre ali ndi zaka 70. Norbert Jameson ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo wa mapemphero unachitika lachisanu kummawa pa mpingo wa Mount Olive CCP ku Chirobwe mu mzinda wa Blantyre, komwe malemu Yasin anali Mkhristu odalirika. Poyankhula ndi MBC, yemwe anayimirira bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno la FAM, a Clement Kafafa, anati imfayi ndi chipsinjo chachikulu ku masewero a mpira wa miyendo. Pamwambowu panalinso mmodzi mwa osewera akale a Tom Kazembe, yemwe anasewera ndi Yasin komanso anakhalapo mphunzitsi wawo mzaka za 1980 ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Kuzichepesa chachikulu imene kumazichepesa and then kumavumiranso wina akamakukuza kuti panga chako uzipanga zimenezo kaya ana amasuka nokawira amaisa kuti kapena kuti ife amene tinasewera mpira akale sitingathe kuwauza chilichonse. Yasin atisiya akugwira ntchito ngati mulangizi wa aphunzitsi ku timu ya Chirobwe United yomwe imasewera mu NBS Bank National Division League. Kubwera kwake kunabweretsa upangiriruso komanso experience ya mumpira ngati mmodzi wa munthu amene wakhala nthawi yayitali mumpira. Ifeyo ngati Chirobwe tinapanga benefit amene anabwera last year kuthangatira mpaka na ife kuwina chikho komanso pano pa National League. Andi munthu amene akupita ndife opwetekedwa mtima kwambiri chifukwa akuchoka munyengo imene tikuwafunisisa pamene lawaso mu National League, imene experience yawo, luntha lawo, upangiri wawo umafunikanso kutithangatira mu National League imene. Ngati osewera, Yasin anatumikira matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers, Brigos, Escom United komanso timu ya dziko lino ya Flames. Ngati mphunzitsi, iwo anagwira ntchito ku matimu a Bullets, Mighty Tigers, Sebo Farming ndi Bangwe All Stars. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani yachisoni tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo msukulu za primary ndi secondary za boma yomwe akuyitcha My Clean School My Pride. Boma lati dziko lino lili ndi kuthekera kokweza chuma kudzera ku ntchito za anthu aluso pa intaneti. Ndipo thupi la katswiri wa mpira Rogers Yasini alika m'manda mawa ku Zomba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boys ndi mzangayo Lenile Mponda, tukufunirani usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse, yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri ku bwalo la ndege la Kamuzu ndi madigiri okwana 10, Dedza ndi Nzuzu nazizira ndi madigiri okwana 11, Vumbwe 12, Palombe 13, pomwe ku Mzimba unazizira ndi madigiri okwana 14. Tiyembekezere nyengo yozizira kupitirira makamaka chigawo cha kummawa. Nyengo ya mitambo yapatali